Tu między łopatkami. Co ty gadasz? Będziesz leżał w talerzu? No to jest piękne. I tu? Gdzie tutaj? Tu, tak? Dobrze. Nie, no jasne, połóż się w tym. Ja rozumiem, że ci dobrze, ale bez przesady, Hans. Ty jednak jesteś pocieszny. Tak lubisz, tak, tarmosić kota, tak. Tak, tarmosić, tak. Cały Hansik. A chodź tutaj trochę w światło. Nie? No chodź. No chodź. Dawaj ogon. Dawaj ogon. Chodź, pani cię wymija.